estás, Cristian? A mí, gracias. Me presento, soy la doctora Priscila. ¿Cuál es su nombre? Me llamo Jesús. Ok. ¿Cuál es el motivo de su consulta? Vengo por inspección general. Ok. Bueno, primero vamos a proceder a tomarle la frecuencia cardíaca. ¿Me permite realizar este procedimiento? Sí, claro. Sí. Bueno, necesito que se siente derecho, con los pies bien plantados en el piso. Su brazo aquí, por favor. Sí, claro. Ok. Su frecuencia cardíaca está dentro de los valores normales. Entonces, ahora voy a escuchar sus ruidos cardíacos. Necesito que se siente. Voy a pedir que se retire su playera para poder escucharlo mejor. ¿Me permite hacerlo? Sí, está bien. Aquí tenemos el foco aórtico. En el segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado derecho, y vamos a encontrar que S2 es mayor con respecto a S1. Vamos a tener una sístole limpia con una diástole limpia. El foco pulmonar igual, segundo espacio intercostal, línea paraesternal, pero del lado izquierdo. Y tenemos una S2 mayor con respecto a S1. Vídeo. En el cuarto o quinto espacio intercostal del lado izquierdo, y al foco mitral, que está en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular. Cuspidio, en el cuarto o quinto espacio intercostal del lado izquierdo,